welcome back to Dircy's Journey. Ha'u espera ita-boot sira ho kondisaun di'ak. So ba vídeo ohin loron nian, ha'u hakarak atu fahe de'it oportunidade ba grupu joven voluntáriu sira ne'ebé mak interese atu hasa'e sira-nia abilidade ka koñesimentu iha alterasaun klimátika, climate change, no hakarak atu hetan fundus ne'ebé bele to'o 2500 ka 2500, hodi implementa rasik ita-boot nia projetu. What if I made up my mind to rely on you? I thought I wanted it easy, but easy never needed, never. Agora daudaun, grupu joven voluntáriu Timorese Youth Initiative for Development, ka TYIF, kolabora ho Laudato Si Animators Timor-Leste, loke hela aplikasaun ba grupu joven voluntáriu sira seluk atu partisipa iha workshop ida ho naran Youth Climate Adaptation and Resilience, ka ita bele dehan katak workshop kona-ba adaptasaun no reziliénsia klimátika ba joven sira. Eventu refere ho objetivu atu halibur foin-sa'e sira hodi realiza atividade hirak ne'ebé mak promove ideia inovativu no konstrutivu, inklui fahe koñesimentu no kompromisu hodi kombate problema alterasaun klimátika ne'ebé mak agora daudaun eziste iha ita-nia rain. So, programa ida-ne'e sei fahe ba iha faze tolu. Faze primeiru nian mak pre-workshop. Ida-ne'e sei halo durante loron haat kada fim de semana. Iha ne'ebé ita sei prepara joven sira hodi komprende konseitu sira ne'ebé relasiona ho alterasaun klimátika, inklui prepara didi'ak sira-nia ideia projetu ne'e rasik. Iha faze segundu nian ne'e mak eventu prinsipál ka workshop ne'e rasik, ne'ebé sei hala'o iha durante loron tolu nia laran. Iha ne'ebé ita sei konvida peskizadór sira, akademia, no mós governu, ajénsia internasionál, inklui peritu sira seluk, hodi fahe sira-nia esperiénsia, no mós halo atividade sira ne'ebé mak relasiona ba iha alterasaun klimátika nian. I iha loron tolu nia laran mós, partisipante sira sei iha oportunidade hodi halo aprezentasaun ba sira-nia ideia projetu, hodi nune'e bele manán fundus ne'ebé ohin ha'u mensiona tiha ona. I faze datoluk nian ne'e mak manán-na'in sira sei halo implementasaun ba sira-nia projetu rasik. No iha ne'e ita sei hili manán-na'in ba grupu na'in-tolu, ne'ebé sira sei hetan osan komesa husi 1000 to'o 2500. So, sé de'it mak bele aplika programa ida-ne'e? Hakarak atu dehan de'it katak programa ida-ne'e foka liu ba iha grupu joven voluntáriu sira. Ida-ne'e la ba individuál, maibé ba grupu voluntáriu sira ne'ebé mak eziste tiha ona, no sira iha interese ka paixaun iha tópiku sira ne'ebé mak relasiona ho ambiente nian, liuliu iha alterasaun klimátika. I kritéria ida seluk mak, grupu ne'e rasik tenke iha ideia projetu ne'ebé mak bele implementa iha sira-nia komunidade rasik iha munisípiu sira. So, iha programa ida-ne'e, ita hakarak enkoraja liu ba maluk joven sira seluk atu implementa sira-nia ideia ka implementa sira-nia projetu ida-ne'e iha munisípiu. Labele iha Dili. I depois, sira mós tenke iha hotu abilidade ka iha hotu esperiénsia ne'ebé mak jere osan antes tiha ona. Tanba ne'e mak ita-nia kritéria ida tan mak ita hakarak grupu voluntáriu ne'e bele jere osan to'o montante 2500. I kritéria ida seluk ne'ebé importante loos ne'e mak, grupu voluntáriu ne'e rasik tenke delega ema na'in-rua husi nia grupu ne'e hodi tuir programa ida-ne'e husi primeiru to'o hotu. No sira na'in-rua ne'e tenke iha komitmentu hodi tuir husi faze ida primeiru ita dehan pre-workshop ne'e, ba to'o iha implementasaun de projetu. Bainhira nia tuir programa sira-ne'e, sira na'in-rua mak sei reprezenta grupu juventude refere, i bainhira ba implementasaun nian ne'e mak ita-boot sira sei implementa hamutuk ho ita-boot sira-nia membru iha grupu ne'e rasik. So, oinsá mak atu aplika? Aplikasaun fasil loos, iha ne'e ami fó tiha ona pergunta sira ba ita-boot sira hotu, no ita-boot sira hein resposta de'it pergunta sira-ne'e. No iha ne'e ha'u sei esplika pergunta um por um, atu nune'e ita-boot sira bele komprende di'ak liután. Ok, so em primeiru, ita-boot sira mai iha pájina Timorese Youth Initiative for Development ka TYIF. Hanesan ita-boot sira haree, mai iha sira-nia TYIF nia pájina Facebook, depois scroll down tun mai, ita-boot sira sei haree anúnsiu ne'ebé mak ami publika tiha ona. Iha ne'e ita-boot sira haree calling for application ninia informasaun mak ne'e. Ne'ebé atu bá iha aplikasaun ka atu hatene informasaun klaru, ita-boot sira bele klik de'it iha link ida-ne'e. no nia sei lori ita-boot sira mai iha informasaun detallu kona-ba aplikasaun ne'e rasik. Ita-boot sira bele haree klaru liután objetivu espesífiku iha ne'e, depois nia programa saida, ninia deskrisaun sira, i depois ninia kritéria, inklui mós ninia prosesu selesaun. I depois mai iha ninia formatu aplikasaun. So, ida-ne'e mak aplikasaun ne'ebé ita-boot sira tenke preenxe hodi submete. So, iha ne'e ita-boot sira bele hakerek rasik de'it, halo hanesan de'it proposta ida ne'ebé tenke hatán ba iha pergunta sira ne'ebé mak ami husu iha ne'e. No ida-ne'e mak formatu aplikasaun nian. Ne'ebé ita-boot sira bele presiza halo tan formatu seluk, bele halo tuir ida-ne'e de'it. Ne'ebé iha formatu aplikasaun ne'e rasik, em primeiru mak ita-boot sira tenke halo kapa ka ita-nia cover ba iha proposta ne'e, ka ita-boot sira-nia resposta ne'ebé mak ita sei hato'o. So, iha ne'e ita-boot sira ninia cover ne'e, ka ninia kapa pájina nian ne'e, ita-boot sira tenke inklui títulu projetu, depois tema projetu, ida-ne'e ba iha atividade ka ideia ne'ebé mak ita-boot sira hakarak atu implementa. Ida-ne'e tema ka ida ne'ebé mak ita-boot sira hakarak atu implementa, karik ita-boot sira manán iha fundus ne'ebé ami sei oferese. Depois, ida-ne'e tau ita-boot sira-nia logo, karik ita-boot sira-nia grupu juventude iha logo, entaun tau, se karik la iha la buat ida. No tau data submete, karik ita-boot sira submete iha dia hira, entaun tau data ida-ne'e. Oke, so ida-ne'e mak kapa ba iha aplikasaun ne'e rasik. Depois iha B nian, ida-ne'e sumáriu. Ida-ne'e iha sumáriu badak ne'e, ami hakarak ita-boot sira atu deskreve de'it ita-boot nia projetu, inklui ninia objetivu no mós impaktu husi projetu refere. Bainhira ha'u dehan projetu iha ne'e ne'e, ha'u refere ba iha ideia projetu ne'ebé mak ita-boot sira hakarak atu implementa, ne'e ka? Ne'ebé ida-ne'e bele halo sumáriu badak de'it iha B nia okos, i depois ninia deskrisaun kompletu kona-ba projetu ne'e sei halo fila fali iha C, iha deskrisaun projetu nian. Nia detallu sei fahe iha ne'e, iha sumáriu ne'e halo sumáriu de'it, halo badak de'it. Tau de'it ninia pontus importante sira hanesan projetu ne'e, nia objetivu no mós impaktu. Agora ita mai haree fila fali iha ninia deskrisaun projetu nian, iha ne'e ita-boot sira bele tau, bele hahú uluk ho deklarasaun ba iha problema. Entaun, iha ne'e ita-boot sira, ami hakarak ita-boot sira atu identifika problema klimátika saida de'it mak ita-nia grupu konsege identifika ona iha fatin ne'ebé ita-boot sira hakarak atu implementa ba. Ezemplu, ita-boot sira hakarak implementa iha munisípiu Bobonaro, ka ita-boot sira hakarak atu implementa iha munisípiu Ainaro. Entaun, ita-boot sira identifika problema saida de'it mak ita-boot sira identifika ona iha área refere. I depois sé mak afeta husi problema ida-ne'e. Ou ita bele dehan área ida-ne'e enfrenta menus udan-been, entaun sira la iha bee hodi suporta sira-nia, hodi suporta agrikultura, setór agrikultura, ou sira la menus bee ba konsumu loroloron nian, ida-ne'e kualkér problema ida ne'ebé mak ita-boot sira identifika iha área refere. Hanesan ohin ha'u dehan ona, ne'e tenke iha munisípiu, ne'ebé ita-boot sira bele mensiona ita bairru ne'e, aldeia ka suku no munisípiu ne'e. I depois ita-boot sira mós bele aumenta tan iha parte problema nian ne'e. Karik problema ne'e akontese kleur ona, maibé tanba sá mak problema ida-ne'e seidauk bele rezolve. Ida-ne'e hanesan identifika sá mak problema, ita hakarak ita-boot sira atu komprende didi'ak problema ne'ebé mak akontese iha área refere. Oke, bainhira problema ne'e hotu ona, entaun ita-boot sira mai fali iha solusaun, metas no objetivu. Entaun bainhira ita-boot sira identifika hotu ona problema sira-ne'e, solusaun saida mak ita-boot sira hakarak atu fó hodi rezolve. Entaun solusaun ida-ne'e mak ita-boot nia ideia projetu. Ida-ne'e mak ideia projetu. Solusaun la presiza atu sai kedas perfeitu ka atu di'ak liu tiha kedas, maibé ami hakarak atu hatene de'it saida mak iha ona ita-boot sira-nia hanoin, no saida mak ita-boot sira sente di'ak ka sente efisiente duni atu hatán ba iha problema ne'ebé mak ita-boot sira identifika tiha ona. Ne'ebé iha workshop ne'e rasik, iha pre-workshop no mós iha workshop ne'e, ita sei fasilita tan, ita sei suporta tan ita-boot sira hodi bele prepara di'ak liután. Ne'ebé agora daudaun ne'e bele mensiona de'it buat sira ne'ebé mak ita-boot sira hatene. Ne'ebé bainhira mensiona hotu ona ba ninia solusaun, depois ita-nia objetivu mak atu halo saida. Ita-nia objetivu ka ita-nia metas ka ita-nia goal husi projetu ne'e mak saida loos. Saida mak ita-boot hakarak atu atinje husi ideia projetu ida-ne'e. Oke, ida-ne'e ita-boot sira sei mensiona hotu iha parte segundu nian. Agora iha parte terseiru nian ka iha impaktu nian. Iha impaktu nian ita hakarak atu hatene se impaktu saida de'it mak ita-boot sira sei lori ba iha ita-boot nia komunidade rasik. Karik ita-boot sira hetan fundus no implementa duni projetu ne'e iha ita-boot sira-nia aldeia ka suku, entaun impaktu pozitivu saida de'it mak sei lori ba iha sira. Tantu ba iha komunidade, ka tantu ba iha biodiversidade, ka saida de'it. Tuir ita-boot sira-nia haree ne'e, saida de'it mak sei hetan impaktu pozitivu husi ita-boot sira-nia inisiativa ida-ne'e. Bainhira ita-boot sira-nia impaktu hotu ona, entaun haree fila fali iha timeline implementasaun nian, haree fila fali iha ita-boot sira-nia kalendáriu, ita-boot sira-nia planu atu implementa nian. Iha ne'e ita hakarak atu hatene ninia tempu ka durasaun ne'ebé mak ita-boot sei lori hodi implementa ita-boot sira-nia ideia ne'e. Ne'ebé ita-boot sira tenke klaru iha ne'ebá, mais ou menos nia lori fulan ida ka, fulan rua ka, semana ida ka, semana rua ka, oinsá. Tuir ita-boot nia haree ne'e, mais ou menos nia lori tempu ho durasaun oinsá, atu nune'e ita-boot sira-nia atividade mós tenke aloka hotu tuir tempu ne'ebé mak ita-boot sira identifika tiha ona. Atu nune'e ita bele hatene oinsá mak atu implementa atividade sira-ne'e bazeia ba fundus, bazeia ba tempu ne'ebé mak ita-boot sira iha. Ne'ebé iha ne'e sei tau hotu iha parte dahaat nian ne'e. Agora ita haree fila fali iha parseiru potensiál. Ida-ne'e nian ita hakarak atu hatene de'it, bainhira ita-boot sira implementa projetu ida-ne'e, sé mak sei sai hanesan ita-boot sira-nia parseiru hodi suporta, em termos de suporta materiál ruma ka, suporta ideia ka, suporta fundus ka, suporta sasán ki'ikoan ruma ka oinsá. Tuir ita-boot nia hanoin ne'e, sé de'it mak bele suporta ita-boot iha implementasaun ida-ne'e. Ezemplu, karik ita-boot presiza governu nia suporta em termos de kapasitasaun, entaun ita-boot bele mensiona hotu iha ne'ebá. Ka ita-boot presiza suporta husi NGO lokál balun ne'ebé iha esperiénsia ba iha, ne'ebé iha esperiénsia relasiona ho ita-boot nia problema, entaun bele mensiona hotu kedas iha ne'ebá. Ita-boot sira mós tenke halo klaru iha ne'ebá. Karik ita-boot sira mensiona hotu ona potensiál parseiru sira-ne'e, entaun sira-nia servisu mak halo saida, sira-nia role and responsibilities mak saida. Koko atu mensiona hotu kedas iha ne'ebá, atu nune'e ita hatene katak ema ida-ne'e sei halo ida-ne'e, ema ida-ne'e sei halo ida-ne'ebá. Atu nune'e ida-idak bele hatene ninia servisu bainhira iha tempu implementasaun nian. I depois, tuirmai iha parte estimasaun ba alokasaun orsamentu. Oke, iha ne'e, hanesan ohin ita dehan, mais ou menos, solusaun ne'ebé mak ita fó hodi hatán ba iha problema ne'ebé ita-boot identifika ne'e presiza osan hira. I hanesan ohin ita dehan, fundus ne'e komesa husi 1000 to'o 2500. Ne'ebé ita-boot koko atu halo estimasaun took osan ne'e aloka ba atividade saida de'it. Osan ne'ebé mak sei apoiu ne'e to'o duni para atu implementa, atu kria duni impaktu ne'ebé ohin ita-boot identifika ne'e ka lae. Ne'ebé ita-boot mós tenke tau hotu alokasaun orsamentu nian. I ikusliu mak ba iha monitorizasaun no avaliasaun. I métodu saida, maneira saida mak ita-boot sira sei halo atu garante katak ita-nia atividade ka ita-boot nia projetu ne'e atinje duni ninia objetivu, atinje duni ninia metas ka goal. Depois nia lala'ok monitorizasaun no avaliasaun ne'ebé mak ita-boot nia grupu atu utiliza ne'e mak oinsá. Entaun ita hakarak atu hatene oinsá mak ita-boot atu halo kontrolu, oinsá mak ita-boot atu monitoriza no avaliasaun atu haree impaktu ne'ebé mak ita-boot sira kria iha komunidade ne'e refere. So, ida-ne'e mak ba iha detalle projetu ne'e nian. Bainhira ita-boot halo ne'e hotu ona, depois ikusliu ne'e mak ba iha ita-boot nia organizasaun. Ami mós hakarak atu hatene informasaun balun husi ita-boot nia grupu. Hanesan ita-boot sira-nia grupu nia naran, ita-nia vizaun ho misaun, i depois ita-nia líder ba ekipa ne'e mak sé, membru hamutuk hira, i ita-boot sira iha ona esperiénsia hodi implementa ona atividade ki'ikoan ruma ka lae. Liuliu atividade ne'ebé relasiona ho ambiente nian. Ne'ebé ita-boot sira karik iha atividade sira ne'ebé mak ita-boot sira implementa ona, entaun favór mensiona hotu atu nune'e ami bele hatene katak ita-boot mós, ita-boot sira-nia grupu mós iha ona esperiénsia ba iha implementasaun programa ka projetu iha komunidade. I bele mensiona halo klaru iha ne'ebá, hanesan ita dehan ita-nia kontribuisaun no mós fatin lokalizasaun ba atividade refere, karik ita-boot implementa ona atividade balun. I ami mós hakarak atu hatene hotu informasaun balun husi ita-nia grupu, hanesan ita-nia social media, karik ita-boot sira-nia grupu iha Facebook page, entaun favór mensiona. I depois kontaktu detalle husi grupu nian mós, atu nune'e karik ita-boot sira liu, ita-boot sira hetan selesionadu, entaun ami bele kontaktu ita. Bele tau hotu ita-boot sira-nia númeru kontaktu, no mós email hotu kedas. I atu nune'e fasil mai ami atu halo komunikasaun ho ita-boot sira. I iha ita-nia organizasaun ne'e ami iha pergunta balun ne'ebé mak ita-boot sira tenke hatán mós iha parte D nian. Tanba sá mak ita hanoin katak foin-sa'e sira iha asaun klimátika ne'e relevante tebes iha Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan ita-boot nia ideia, ami hakarak atu hatene ita-boot sira-nia ideia. I ami hakarak atu hatene oinsá ita-boot nia hanoin kona-ba asaun klimátika ba juventude sira. Joven sira iha papél saida de'it hodi kombate alterasaun klimátika. Tuir ita-boot nia hanoin, ita-boot sira-nia perspetiva em geral ne'e oinsá, ida-ne'e badak de'it. La presiza barak ida, ami hakarak atu hatene ita-boot sira-nia hanoin. I ba iha deskrisaun nian ne'e, nia liafuan másimu ne'e mak 450. 450, ida-ne'e nia másimu mak ne'e, liafuan labele liu ida-ne'ebá. Maibé ba iha ninia deskrisaun projetu sira-ne'e depende de'it, importante mak ita-boot sira tenke hatán hotu kedas pergunta ne'ebé mak ami husu, atu nune'e ami bele hatene klaru ita-boot sira-nia ideia projetu ne'e. Oke, so ida-ne'e de'it, ne'ebé bainhira ita-boot sira preenxe hotu ona, ketik hotu, depois bele send ba ami-nia email, ami-nia email mak ne'e timoreseyifd@gmail.com. Email ne'e mós ha'u sei tau hotu iha description vídeo ne'e nian. Ne'ebé bainhira ita-boot sira preenxe hotu ona, entaun submete mai iha email ida-ne'e. Bainhira ita-boot sira submete ona, ida-ne'e signifika katak ita-boot sira aplika ona. Oke, good luck! Oke, so ida-ne'e mak vídeo badak ba iha programa ida ne'ebé mak ami sei oferese ba ita-boot sira iha tempu badak nia laran. Ha'u enkoraja tebes ba maluk joven sira hotu atu aplika ba oportunidade ida-ne'e, tanba ida-ne'e oportunidade di'ak tebes ba ita-boot sira atu hariku tan ita-boot nia esperiénsia, liuliu iha área ambientál nian. No mós ita-boot sira mós sei iha hotu oportunidade hodi hetan osan, ka hetan fundus ne'ebé mak ita-boot sira bele implementa rasik programa ka ideia ne'ebé durante ne'e ita-boot sira hakarak loos aplika, maibé menus fundu. Entaun, ida-ne'e oportunidade di'ak loos para ita-boot sira bele hetan fundus hodi implementa iha ita-boot sira-nia komunidade rasik. No ami enkoraja maluk sira hotu atu bainhira atu hato'o ita-boot sira-nia ideia projetu, tenke implementa iha munisípiu sira. Tanba ita hakarak ita-nia maluk sira iha munisípiu sira mós hetan hotu ninia benefísiu husi programa ida-ne'e nian. Oke, karik ita-boot sira iha dúvidas ruma ka iha kestaun sira seluk, entaun bele liga ba iha ha'u-nia belun Martinha, ka Mia, no mós Isaura, sira-nia númeru kontaktu ha'u tau hotu iha okos, no ita-boot sira bele kontaktu sira hodi husu informasaun klaru liután. No atu dehan ba ita-boot sira katak, deadline ka loron ikus hodi submete ita-boot sira-nia aplikasaun ne'e iha dia 5 de junho. Dia 5 de junho ne'e loron ambiente nian. So, dia 5 de junho ita-boot sira tenke hatama liuhusi preenxe pergunta sira ne'ebé mak ha'u ohin esplika tiha ona ba ita-boot sira. No haruka mai iha TIF nia email. Email ha'u tau hotu iha okos, no haruka mai iha email ida-ne'e. Oke, so good luck ba ita-boot sira hotu. Espera ami bele haree ita-boot sira aplikasaun iha tempu badak nia laran. Bye bye. Programa ida-ne'e realiza tanba hetan apoiu finanseiru husi US Embassy Dili.